Khuaza ramkip a ummi le US state i a ra ummi kan unau nan dihlak in nan dihlak in hika zawn hmun le hma in hin CYONA nih nan kutza kan in tlaih hna. Atu ra laimi Kansas City ah a voi kuanak CYONA Convention lente celhnak timhtuahnak hnga ding caah atu kan tuah hnga dingmi cu soccer schedule zeitindah kan ṭhen lai ti kongkau hi a si. Cucu ah kan ṭhen hlan deuh ah hika hin Dallas local in kan president a simi Bawi Thar Ling nih bia tlawmpal te a kan chimhnak caan a rak si lai. Cu a vun dih bak in khan CYONA board director a simi tlangval Siang Lian Sang nih biatawi a kan chimhnak caan a rak si ve te lai. Atu caan cu Dallas local in president a simi Bawi Thar Ling biachim ding in ka hin kan in sawm. Nihin ni atu caan kan tuah dingmi program cu a voi kuanak CYONA Convention Kansas City tuah dingmi ah aa telmi soccer game tuahnak ca i group ṭhennak si. Hika zawn ah ka chim duhmi cu aho paoh te pakhat le pakhat i lunghring lo tein hika hin aho paoh nih pakhat le pakhat zumhnak te he i zoh cio ding in kan in sawm hna. Zumhnak i neih cio ding zong in kan in sawm hna. Hika hin kan tuahmi ding cu soccer ca lawng si lai. A dang tu cu Kansas City tu ah hin a herh ning in group ṭhennak si te lai. Cucaah hin aho paoh lunglawm tein lungthiang tein rak kan zohpiak cio law rak kan pompiak cio timi kha ka tein sawm kan duh. Kan i lawm. Hello, North America ummi Lai hawi le vawleicung ramkip ummi miphun hawi hna, ka zawn Dallas CYO nan kut kan in tlaih hna. Ka min cu Siang Lian Sang se tu lio Chin Youth Organization of North America Board of Director pakhat ka si. E siangbawi te zong kan au e atu kan tuah hnga dingmi hi tunai local president kuku nih chim bantuk in khan 2017 ah bawlung kan chuihnak hnga ding ah zei bantuk khua le zei bantuk khua dah nan tong la timi kha thimnak caan si lai. In hin chun ah lawmhnak tawi te la sawmnak ka vun duhmi cu hmasa biknak ah 2017 CYO nih kum hnih voikhat kan tuahmi ah zapi hika zawn a kan zohmi le a kan zoh lomi zong nan dihlak kan in sawm hna. 2017 July thla zarhkhatnak Kansas City ah nan dihlak in chuak ding kan in sawm hna. Mino tampi an ra le cun bawlung lentecelh phunphun kan tuah le nuam tein caan kan hmang lai nan dihlak in kan in sawm hna. E lunglawmhnak tawi tein vun chim ka duhmi cu atu bantuk in live in a kan thlahpiaktu CCN channel cungah siseh cun Dallas CYO a kan hruaitu hna an dihlak cungah kan i lawm. Cun hika zawn i kan nau le a kan bawmtu nungak pawl cung zong kan i lawm. E atu cu thimnak team thlennak kha kan vun tuah cang lai i hmasa bik ah kan caan a kan tlaihpiaktu Dallas i bawlung coach Van Cung Awi Cung Awi amah caan ka vun peknak si le ka lawm. Hello, nan dam hna wa? Kan ni zong Adam te hin kan um ko hi. Ka lei ummi vialte kanmah kan hawi le a simi vialte nan thin a tur hna ma tu hi. Atu ah nan ni ngaih tuk ciomi kan ni ngaih tuk ciomi group ṭhennak caan a si cang lai. So bawlung group ṭhennak caan a si cang lai i ma caah cun aho paoh hika zawn live in na kan zoh cio dih lai timi kha zakhat zakhat zumhnak ka ngei. Cucaah cun aho paoh kha na fian lo deuh sual ah TV te pawl kha replay kha na fian deuh lo sual ah atu te khan na umnak hmun cio bak khan ballpen le catlap te kha rak i ken cio timi kha ka hin kan rak sawm na ya ti cu pro ka hin schedule kan then tik ah pakhat le khat lei kha kan i ton lai caah khan nan theih lo nan theih lai lo sual ah mah ta cun mak taktak te khan ramak u timi te kha ka hin vun sawm le vun nawl kan vun duhmi hna cu a si. I naite meeting kan van tuah khan ka hin CYO a kan hruaitu hna nih meeting an van tuah tik khan atukum aa tel hnga ding cu team zeizat dah si lai ti si man an van tuah tik ah atukum aa tel hnga ding hi team 18 hi kan rak si. Cucu ahcun zeitindah a team hi kan ṭhen lai tiin kan van ruah tikah mah meeting kai mi hna nih team 18 a si caah ṭhen ding hi aa lak lo deuh caah team group pali ah ṭhen si sehlaw group pali kha group pakhat ah 40 team li cio kha um si seh tiin khan biakhiahnak an ngei. Cu ahcun team hnih kha a hlei team hnih kha a hlei mi te kha an hnu mah group pali pali a ummi team li team li a simi an di hnu ah khan mah group pali hna nih kha pahnih hna nih khan a donghnak khan amah nih khan a tangmi group nih an hneih te hna lai. Mah cu zeidah amah nih a duh ah D1 a duh ah A1 zong a hnaih khawh mah ti khan mah a hnaih mi khan group ah khan mah ti khan ṭhen a si te lai timi kha hi ka in vun chim ta ka va duh. Mah cun zeitindah an i ton lai timi te kha a dang pawl zong kha nan rak buai cio sual lai ti kha kan phang. Cucaah cun nan buai lo nak hnga ding caah ready tein cu tin tein kan rak ṭhen cia dih. Mah cu zeidah si ti cun group 4 kha i mathau maw a zohmi vialte kha group 4 a simi bak mak nih khan group 4 a tingmi bak nih khan zeitin nan ni ton lai timi te kha nan catlap le nan bawlphen kha vun zoh ta cang u zafa nak te kai ngah pa na lai. Okay, ni ni ready la ti kha ka zum e a cun group 4 group 4 ti team li a simi team bak nih khan zeitin nan ni ton lai ti ahcun group team 1 vs team 2 kha ni ni tong te lai. Makha kha team 1 vs team 2 nan si te lai. Cun team 3 team 4 kha nan rak si te lai. Cun ka rang tuk sual ma asile dusa dong an chim piak na lai. Cun team 1 vs team 3 nan rak si than te lai. Okay, team 2 vs team 4 kha nan rak si te lai timi te kha vun chim ka duh. Maka adang pawl nih kan hal sual lai ya ti cun ma i team 4 a simi nih khan vui hnih cio lawng kha chuihnak caan kha kan rak ngei lai. Group 1 nih group A kan ti lama group B kan ti lama ma i group 4 a simi nih khan team 4 a simi nih khan vui li cio lawng kha vui hnih cio lawng kha chuihnak caan kan kan ngei lai. Ya ti cun pal le in ka chuih a caan nih khan tlawmpal te kha a kan zaw deuh lai lo ti kan phan ruang khan vui hnih cio lawng kha chuih si lai caah khan atu i group 4 a simi nih team 4 a tingmi nih mah kha nan rak si lai timi kha ka hin tlawmpal te vun chim ka van duh kha zong ka ying khung cang ko he. Cun group 5 a simi nih zeitindah kan i ton lai i zeitindah kan chuih lai tin kha nan rak buai sual lai. Mah caah cun atu te hin kan ṭhen ciami kha rai mak ṭhan cang u. Zeitindah kan i ton lai ti si ahcun group 5 nan si team 5 a simi nan um sual ah Dallas zong an um kho sual, Indiana zong an um kho sual, Kansas City zong an um kho sual. Mah caah cun rai mak ṭhan u kha team 5 a simi nan um a si ahcun kha ka van chim cang lai. Team 1 vs team 5 kha nan tial ma? Okay. Team 2 vs team 4 kan ngah pa kun ha. Cun team 3 vs team 5. Okay. Team 4 vs team 1. Cun team 3 vs team 2 tiin atu team 5 i a celh hnga ding kha te khan i celh hnga ding a si lai timi te kha hi ka hin vun chim ta ka van duh kha asi le group kan van then cang lai. Zeitindah group kan then lai ti ahcun group A, group B, group C in kan rak then lai. Mah ah group A ah adu thim nga zon um kho sual, adu ah group B ah thim nga zon um ko. Mah kha atu zeitindah kan then lai ti si ahcun group A ah hin atu kan langhter ciami kha nan hmuh ko lai. Group A a cung bik um khi group A1 an rak si lai. Mah khi Washington CYO kan ti nikum champion a ngahmi Cheryl a ting kha an rak si. Mak taktak mi team kha an si. Mah ca cun USA pek bak kha an si caah annih kha group 1 ah kan chiahnak a si. Cun a pawng i a ummi te na hmuh lai Amarillo nikum mak taktak mi Dallas zong an rak ṭhut bak na kha Dallas zong an rak tei na ma ca cun final an kai i atu annih khi second an nga caah dutia usa pe a si. Ma ca cun group B 1 ah kan rak chiahnak a sullam cu a si. Cun a pawng ah na hmuhmi khi DCCYO kha an rak si. I DCCYO hi simi an rak kai ve caah khan annih kha C1 ah khan kan rak chiahnak cu a si. Cun a donghnak hi ka le kam bik ummi Kentucky na hmuh ko lai hi mu. Kentucky kha nikum zong mak taktak in an rak kai kho ve mi an si. Tukum zong he champion ngah ding an i tim ko. I annih kha D1 ah kan rak chimmi hna an rak si tiah ka hin thawng kan vun thenh hna. A zoh zong na hmuh zong nan ram hmuh dih ko lai tiah khan zumhnak ka ngei. Khe asile atu a tangmi team 18 kan si tikah team hlei team li kan chiah cang hna. Cucaah cun team 14 lawng an tang. Mah team 14 hna nih khan me kan hneih hna lai i group 1 A2 ma kan um lai, A A3 ma kan um lai, B1 ma kan um lai timi te kha a rak si cang lai. Mah ca cu a hramthok i bawlphen na chilap kan tlai kan chimter mi hna kha bawlphen na chilap nih tlaih mi te khan ma khan a hmual ngai tuk cang lai. Ya ti cun A1 na si cun A kha salo B2 ni cun kha B2 cu zei he dah kan i ton lai timi kha na hmuh cang lai. A2 na si cun A2 zei dah kan i ton lai timi kha nan rak hmuh cang lai timi te kha hi ka hin vun chim dak vun duh kha asile a naih bak in ka vun zuh cang hna lai maw? Asi ahcun atu ka zuhnak ka zuh dingmi cu zeidah si ti si ahcun A2 caah si lai kha. Hawi le kom vialte kha ṭha tein ra ngai u. Atu kan naih hnga ding cu zeidah si ti si ahcun A2 caah a si lai timi te kha kha vun chim ka duh. A2 me zuk ding in hika hin CYO CYNA board director tlangval Siang Lian Sang ka hin kan in sawm hna. Atu a zuh hnga dingmi cu A2 caah si lai kha ṭha rak zoh. Zei team dah, zei state dah nan si lai kha. Hu kha kan thinphang ko hi. Kha mak taktak in. Illinois CYO, Illinois CYO. Okay, atu a naihmi cu A2 ah Illinois CYO nan rak si. Illinois Small nih lom ma? Kansas City nih tong ko le kha. Kha a si ahcun ka hin a ready te. Okay. A si ahcun zeidah tu kan hneih lai ti si ahcun B2 kan hneih cang lai. Kha B2 kan hneih cang lai. A si ahcun B2 hnaihpiak ding in local Dallas CYO President Bawi Thar Ling ka hin kan in sawm. Kha thuat cang ka lai hi. Na ying khung na ma kha vun zoh ka nau. Michigan CYO. Wow kha atu B2 a simi cu Michigan CYO nan rak si. Michigan. Okay. A si ahcun sida kan ram phan ṭhan cang. C2 hmetpiak ding in hika hin Dalat kan support director Pu Lal Cung Nung kan in sawm. Kansas City CYO. Wow, Ancient, ancient. Hum, kha na si ko hi. Atu B2, C2 cu Kansas City nan rak si timi kha ka hin thawng kan vin thanh hna. Ke a si ahcun D2 hnaih ding in si cang lai. Atu caan cu D2 hnaih ding in ka hin kan si Dallas CYO Vice President Tum Cung Mang ka hin kan in sawm. Kha Colorado eh Colorado pawl na cin zungzal mi cu nan i tong cang ko le hi D2 ah nan si cang ko hi Colorado D2 nan rak si. Colorado nan president Mang Zalian zong aa nuam tuk cang ko lai he. Ah, a si ahcun kha D kan vun dih cang. Atu cu A zei sang lai? A3 sang lai. A3 kan vun hnaih ding a sang lai caah A3 hnaih piak ding in mezu ding in ka hin local dollar CYO Assistant Secretary Kukulat kan kulat ka hin kan i sawm. Kha kukulet zong kulet zong he cawng cang ko hi kha Dalat a si hoi cun. Ah, Iowa si wei au kha A3 nan rak si lai. A3 na nan rak si lai. A si ahcun B3 kan vun phan ṭhan cang. B3 hnaih piak ding in hika hin Dallas CYO chungtel a simi Mangkhar Lian me zuh piak ding in ka hin kan inn sawm. B3 ca a rak si lai. Indianapolis CYO. Wow, kha Indianapolis CYO nan rak si. Indianapolis CYO kha B3 nan rak si lai. Atu cu C3 hnaihnak caan a si lai. C3 me zuk ding in ka hin CYO lei in chungtuan CYO member simi a kan bawmmi tlangval Thawng Lian hika hi me zuk ding in kan in sawm. Florida CYO kha nan rak si cang. C3 ah nan rak si lai. C3. Cun atu cu D3 hneihnak caan a si cang lai i D3 hneihpiak me lakpiak duh ding ah ka hin Sui Ceu Ling kan inn sawm. Kha D D3 a si cang lai. Ohio an rak si cang. Ohio D3 nan rak si lai tim te kha ka hin thawng kan in than hna. Acu kho in zeidah tang ti cun A4 kha si ṭhan cang lai. Atu cu tutan cu A4 me zuk piak ding in ika hin kanmah Dallas local Dallas kan ngun keng ka hin Dawt Hliang Par kan inn sawm. Utah nan rak si lai. Utah kha A4 nan rak si lai. Kha group A pawl kha cu zei le zei dah kan i tong lai ti cu a ni ni fiang pah cang ko lai he mu. Tungai i cazin te khan ah ma cu ha kan i tong ma cu he kan i tong timi kha nan rak hmuh khawh cang ko hi mu. Asile B4 ca hnaih ding a a si cang lai caah ka hin before caan hnaih ding in CYONA Board Director Siang Lian Sang kha kan in sawm ṭhan. B4 ca si lai. Oh, Oklahoma pawl kha Oklahoma B4 nan rak si. Kha atu cu C4 caan a rak si lai. C4 caan a rak si cang lai. Kha B, B zong A le B group kha cu tlawmpal cu a zei he dah kan i tong lai, zei he dah kan i tong lai timi cu a nan rak theih pah cang ko ka mu. Asile C4 ca hnaih ding a si cang lai caah C4 ca hnaih ding in hika hin KL David kan in sawm. C4 ca a si lai. Midland kha Midland C4 nan rak si cang kha atu ahcun D4 a si cang lai. Atu hrawng cun nizan kha kan Kawlram lei cu vei kha tam sung le a chuak tan hra sung le chuak i D3 D4 D5 D6 se kan ni cu makha si lo atu cu D group D4 ca rak si lai ti kha hei ka hin vun chim kha kan vun duh na. Okay, D4 hnaih caan a si cang lai i D4 hnaih piak ding in ka hin Dallas CYO President Bawi Thar Ling kan in sawm. D4 ca. D4. D4. Nebraska. Nebraska kha D4 nan rak si cang timi te kha ka hin thawngthan kan van duh kha min cun Ṭhim 16 kan tling cang si ko lo maw? A zohmi vialte kha ṭhim 16 kan va sing cang, kan va si cang dih caah ai ka hin zeitindah ṭhim hnih te lawng kha a tang cang. Ṭhim hnih te a tangmi kha zeitindah khuazei group dah aa benh lai, khuazei group ah dah a kal lai timi te kha a si cang lai. Cucaah cun atu kan theih ngah dih pahnih te hi tang dih ko nan hmuh dih ko hi mah pahnih te hi an lak lai. Mah tikah mah i a tingmi nih kha a vun samh lai, mah i straight kha a poh nih khan rak mak cio tim kha van chim ka duh. A cu khawh in khan hika zawn kan chiahmi hi a um zeidah si ti cun hika zawn chung ai hin D5 A5 B5 C5 tiin kan ṭial. Hama kan thei rih lo. Mah cun hika zawn a naihmi nih hika zawn kan naih ṭhan lai i mah kha zeidah si ti cun amah group khan a kal ti lai timi kha hika hin thawng kan vun thanh hna. Fian zong nan fiang men ko lai ti khan hika hin kan rak zumh i mah ca cun hika zawn kan hnaih hmasat hlan ah hika zawn khuazei group dah a kal lai timi ti hi kan hnaih hmasat lai timi ti kha hika zawn kan van duh. Hika zawn group a kalnak hnga ding caah hnaihpiak duh ding ah hika hin kan support director, local i kan support director Pu Lal Cung Nung kan in sawm. Group A5. Kha atu kan hnaih ngah ding hika zawn state pahnih a tang i mah kan hnaih dingmi pa hi khuazei dah kal lai? A5 ah a kal lai timi ti kha ka hin thawng kan vun thanh na. A5, A5 ah a kal lai. Ke A5 ah hodah kal lai? Hodah state, zei state dah tang kha mah kha a kal cang lai. Mah hnaih piak ding ah ka hin kan ngun keng ka hin Dawt Hliang Par kan in sawm ṭhan kha. A5 ca cang hi maw? A5 ka yin khung cang ah kan nih Dallas kan i tal rua lo mi hi. Missouri Springfield lei pawl kha. Okay, mah kha A5 ah a vun kal cang lai. Maka Missouri A5 ah a kal cang. Okay. Ka vun di ka program cu a vun di pah thluahmah cang ko hi. He a si ahcun atu khuazei ah dah a kal lai, khuazei group khuazei fai dah a kal lai timi kha hneihnak caan a rak si ṭhan cang lai caah hika hin group i fai hneihpiak ding ah kan vice president, local kan vice president Tum Cung Mang kan in sawm. Ha Dandan C5. Okay. C5 a si cang. C5 ah atu a tangmi te hi khuazei thim dan si ka thei cawk ti lo. Ka dam tuk caah khuazei thim dan a tang timi kan thei ko lo. Mah ca cu atu C5 ah ka zawn khin a kal hnga ding a si lai timi te kha hika hin vun thawng than ka vun duh hna. Hika hin vun nei piak me zuk piak ding in ka hin kulat ka hin kan sawm. Zei ṭhim na thang? Zei ṭhim? Wow! Hu hu. Wow! Kha Dallas CYO pawl nan rak zoh ve ma dang state pawl kha Dallas CYO pawl kha C5 ah an rak um. Mah ca cun hote dah group group pakhat ah team zeidah an um, hote dah group pakhat ah team nga an um timi te cu nan rak fiang dih cang. Cucaah cun group kan rak ṭhen ning tein khan a kal lai timi te kha hika hin thawng thanh kan van duh hna. Hika zain khuaza ramkip i a rak zomi kan hawi, kan u, kan nau, kan nu, kan pa le vialte le hika zawi US ram a ummi, a dang state kip in a rak ummi, a rak zohtu kan hawi le vialte, kan Lai phun khat vialte nan dihlak cungah lungsau tein thazaang nan rak kan pek, nan caan ṭha vialte nan rak kan peknak cungah hin hika hin kan inn kan lung aa lawm tuk timi kha vun chim ka ka vun duh. A donghnak ah hika hin local president kai kanmah Dala local president Bawi Thar Ling nih bia donghnak bia a kan chim lai i cuticun nihin kan program cu kan dihter lai. A dang schedule vialte kha cu ka zawn atu a ra lai mi Kansas City ah kan i tong hna lai i ka zawn ahcun me volleyball siseh, a dangdang siseh, me kan hneih dih hna lai. Atu tan kan convention ah hin ah zuamnak zong a phunphun a tam tuk, a tam tuk an chap. Mah tikhan aho paoh kan nu kan pa hna zong thapek ding in rak ra cio u, thazaang rak kan pe cio u timi kha hi ka zawn in CYO nih ka hin kan i sawm hna. Atu cu donghnak biacah ding ah ka hin local Dallas CYO President Bawi Thar Ling kan in sawm. Hello. Nan i fiang dih cang ko lai dah. Si nihin hi kan tuahmi hi nan thei bantukin ahohmanh zei bantuk chungah zei bantuk nan i tel lai ti kha kan thei lo. A si khawh chungin kanmah le kan si khawh tawk in kan tuahmi cungah hin kan tlamtlin lonak um sual sia khan cun rak kan ngaithiam hram u ti kha kan in nawl. Cun tuni kan tuahmi cu soccer ca lawng si ca khan a tangmi vialte zeidang zeidang zuamnak tu cu Kansas City tu ah hin kan tuah ṭhan te hna lai. Cun hika zong ah hin hohmanh nan lunghrin lo nakhnga kan i nawl hna. Lungthiang tein kan i celh hna lai, kan i zuam hna lai. Lawm tein i tel hna usih. Cun hika zawn i caan pekmi kan hawikom vialte siseh, cun hika i live an kan thlahpiaktu CCN nan cung zongah kan i lawm. Cu pinah a rak zoh ciomi vawleicung ummi khua kip i ummi kan unau vialte cung zongah kan i lawm. Cun hi kan tuahnak ding hi Kansas City, North America ah khan si te lai. Ani cu a ra lai dingmi 2017 July nikhat in nithum chungah a si lai. Cucaah hin hmeka chungah hin tha rak kan pe rih u, rak kan telpi rih u. Cun aa telmi team vialte zong kha nan zate rak i tim tuah u. Mah ka zawn ah cun kan thiamnak kan chuah cio dih hna lai. Hi vial hi kan nih Dallas lei in kan chim khomi si lai. Lawmhnak tampi kan nei. Nan zate good luck. Kha see you in Kansas City. Kha bye bye.